Non-Mati constituency kaparlo inut Bapuram terang asar bura amen Borsing terang lapen asar pi amen basapi timungpi aso po Bapuram terang arta ningkan thongkebat narkep ang dolo alang liki inut long terang arong amekar alang li ada por phai kep alompen barlo serlong jon aiga hem napen aiga hem lepen ajo apor ke aikpen ronga je mate karbiri sungimso aronga je kelang dunjipu hempen barlo bonsitame aronga je jutkok anta pinyanta hem nang chileng ledet pinipen an ke nipri ke choklo sitame thangnat abyotata abeden lapen pulis aphan sitame information sitame pilo bonta non anta birta long ik elang pusi pherangki aphan nang pachini dun alang laphan theklong abang sitame labangso 9954864636 anumber along contact ikta hawar ke hatpen longbamon rongphar karpi daily news